Hanse 20 ST Vothatlangso APHLC Vothatlangso Hinpen ini niltum nanga chok pateng pen press media tum pantame akansi arningan sam kardom niltum niltum akan pajirilo pini niltum labangso a press tong sokot pen ke hang nangkok alam mangenang tum pan niltum pachining tum lasi pachini ni aprang pini ni asapo mama si pini dani tum cetong malabang so si na pachini po aprang si pini dani lo ni arena kedo lang li longki timu vice president lapen dua ramlah konstitusi kan lang li lapen itu tame vice president babul sagra lapen itu rongkhan konstitusi kan cetong dundo Daniel rongkhan general secretary lapen president malon Jonathan Engti kathar lapen itu suceng konstitusi kan cetong dundo tiga aron president lapen general secretary Chester Filcro lapen itu nong tulang hamren konstitusi kan cetong dundo presiden Muniram teron ke hai lapen general secretary Mohon teron ke hai lapen dotulang melo dotulang lah itu kupli konstitusi kan cetong dundo Angtong Engti lapen itu Vothatlangso LEC youth secretary di song ke hai itu nong women wing along active law ke claim lang abang tulo lapen former president rongkhan constituency Lili Pepi lapen itu LEC lo Junis timung alang like organizing secretary LEC lo so tak taksing tumlo advisor mata tu biasang hok ke hai Ranjit teron ke hai kopi constituency pen kadu bi pandame kadu ko be peng mana mina tu pan puthot kardom bajir thik lo asi apora ni pin pen press ni dum ke hangnan kok bang kala hen lo nilitum kidam tang irui aprang lo ilitum central committee nilitum asar jai kathar ilitum president pen press media through tamil tum han pachini pon lo non social media pen senglok electronics media ka juk abe jo tame minan nilitum la APHLC claim ban la pen APHLC long supporters tumahan kapamang hu kapamang ramason alam do kok posi nilitum president ningje pon lo je longbok to justice labangso asai kiteng lake Angtong Engti ke hai alang litum central committee pen thang ka chingki ke than ka pin pen mate central committee upon consent and pin pen labangso asai kiteng a job nilitum ajak constituency along radatum kamang hu lason do kok thaklong lok sil tum president pen a hok pet alam than pon lo lapen a hok pet alam ke than pon along nilitum Vothatlangso LEC a constituency sirkep do president secretary pen lok kaduk ko betame nilitum labangso ilitum asar jai kathar kaning jalam long chedon dun pusin nilitum paklan pon lo athema labangso alam ilitum asar kaning jateng bangala hen lo central committee phan chingki ke pin pen labangso amithang jungjung pen party issue and pon pen APHLC main agenda and pon pen alang litum rat long ke dam bang ke lake isi hedung party a disciplinary kaphang holo busnil tum dak thek pon long lo athema isi a party blotante the highest body lake central committee la pen tum president hello itum highest decision making long ahead lo lasi alang li phan yong silitum ajak asai bang karkan asai do pon kok lo kante lake party aron karkan lo busilitum theklong lo lake anti party lo busilitum thekpon long lo lasi la solong nilitum Vothatlangso pen tamil lake nilitum alang litum han jong pon lo je alang litum APHLC main agenda se alang litum nang odun lo mene sitame lake anti party asai se lang tum claim pon rong lasi la solam kapak langi phan busin nilitum nang tum phan pon lo lapen nilitum pupon thuing tum central committee pen senglok adun thu bang ke lake LEC committee do lasi Karbi Anglong East West angkang non make MLA seat pli do la MLA seat pli long tame la dak LEC committee po president secretary do lo la so president secretary atum sila a constituency ki do anatum phan tame
kacari pon lo ke lang pon lo ke claim ke dam pon lo lason thak si Vothatlangso tame constituency sirkep dolo la constituency sirkep apan bang ke dat president secretary pen chenglok kadu ko ipen sinil tum ke dam tang an tamil tum sai claim pon sita la bang so long walk to justice abang ke Vothatlangso LAC apan ke nang pachini ne pin pen alang litum la dat rally nang claim lo 41 days alang litum dat rally nang claim sila sebang so long bang ke Central Committee a President mate Central Committee a phanle lang tum karkan jot kalilo Vothatlangso LAC a committee a President Secretary pen chenglok la LAC committee tum han ame aron pen alang tum han arkan det lo la pen constituency sirkep do la so constituency sirkep long the President Secretary tum ajak kong dame alang tum sis det lo la pen polling station lowest body lo ni tum long APHLC long ke how that polling station long ta President Secretary do alang litum han tame lamang so ajak kom ke aron pen alang tum aron rip alang tum akan pondel la sila bang so karkan bang kini tum job check usin litum tame jong don lo ni litum ilitum kadu ko beta chini lo under the leadership of Sir J.I. Kathar inun IAS retired officer alang lisi litum han labang so a 6 schedule along ku PC ke doma paragraph 2 sub paragraph 7 lata 6 schedule along sige dolo labang so lam pamili tu masar se itu mana pachini komlo lapen non marke APHLC president itu masar J.I. Kathar intang krings dalam alang liku pima direction ng PC Vothatlangso LAC pen pe claim ponji lapen ke dam tang an tadi tu claim pon bom claim bom lo tante labang ke Central Committee si final decision ke en pon nentum LAC pen le decision kopine expelling ho kopine passening ko ganin tum ganin je ke chok chadaji athema Central Committee long bang so jakong kedo Central Committee President Secretary tum bensi la bang so sai bang ke claim pon po sita non mat ke alang litum pinian ke ni hokep lo huma de hadi ni hokep continuously alang litum ni tum party litum power and function bang ke totally exist ya son si claim pon de sila so teng lo tang te la ke anti party si alang li claim lo sila bang so long bang ke Central Committee long sa jakong dolo lake sami tum Vothatlangso LAC kana jongpon lo je Central Committee tum kanin je teng lake ni tum ta jongpon lo alang tum chok chedal